Fatalo from Papelo Yaki, Mamalu put in time to Alpha Homa. You know, put that one after the global king to the general. Nitula Fiafi, Fatalo from Papelo Yanki and to Malolo Sat. Malole, Nadue, Nadwin of Forza, Pita Tuma Yelling Yato. Mr. Poifa Malo, out there, what you put Sapapel, the Yato Malupan. O the night for your time to do the paper, the Masaya, they found out your own. Morilena no trafta i le tua ia portanto ta pa fo lumo pe o mal malo ea I le nei tula pia pilo na lopa mlo na na dei ia le nei la ama no taua ia o te patalo ko pa pelo e tuai sui sumo I pa penga mo la to tua ia o mamanu la sasi o se tato tu o lo pai no mau mai ia tato po kame nei mana vo nga venga le ko I matanga le nei vai asu te fatal pati da te to malo ale fo la monuia ia ai ole a faisi tanto talo ia mata to tanto fasoa mana vo nga venga te nei kapi lo mato toma langi pa te pela o fio do fa maleanga nei la o fio we te mai no mato ola ni ko tula ka le o mato mo muia I lo lofa male fa maoni le te fina na o fio le ola male malos la fa malo longa yo mato tino no ko le leona na o fio yo mato tana le ye yo vi ye la o fio ina fa na fo le atu la onga man to fa mai fa taita ma lo fio lava lo e pui mai malo tio lo mato o ya sanga vi ia lava le malo la o fio e le noa ia ne fiafi wa sir fia le tua ia na amtaina po I fasoa o mana ia mana vo nga renga o se upe fa malo se fo I matu malava ia o matu ia o matu tu te tawabe le ia pone to finai matu ia la ngona le vai ma le fata wa le ona na do mai no mana tatu nga do fatasi le spoilo fa uma ia matu mafo fau mo matu loto ni se fo I fa longo la fa na le tua ia se tasi ia ina ia malu tau ina o matou langa ia la lava I lo feta lai mai le fia mai ala me uma matou te faia matou te papei po o matou o matou o na ele o na tu mau I la o fio lo ina nei maso uma o fa va o Yesu Cristo matou pa amen ia le ole tatum tau pu ne fia na o e tanga I mai ia ole pau traina le savali de nefte pa tete yanga fala vela pa tete yanga fala vela ya o tato tus paitau ya le tus ya tineste le tau petolo ya no foi o momua ya se fana kamai foi o titi ya le au faita wina wa silile tamai le ngata man uma o le bao o fai Iova le tua o fai mai o ia I fitini e momi ia no feta lai mai le tua lua te le ai I la au uma o fatoanga o le tani atua I le o fitini ngata o fua o la au o fatoanga mate ai e lava a le fua o le la au o tonu o fatoanga o feta lai mai ai le tua au a mate ai ai o poi mai te kupai atu iai ne I mau fai mai leo le ngata I fitini lua te le oti lava awa o si la fia I le tua o le aso lua te ai e pupula ai o mata na vea I le o lua e pei ni atua o loo I loa le lei ma le veanga ma vai atu leo le fitini I le la au le lei lava pea ai ma o mata mo fi mai o le la au fo I au ngā e mau ai e poto ma tango atu ai le o ia I lona fua ma ai na ia watu fo I lana tani fa tasma I na ai e fo ia ona kula I leo na o mata o lai loa o le lava le vai na ua ona la fatu ai lea o la o le mata o fai mo la o titi o ia le tua famangua mai le tua le fiafia le petawina o lana fia pa ia ia te pele vi inga o maso uma e o fa vau amene vi ia le ia o se tala o masani ai tanto tala lea I le lua yang sala la lolangi pe una tupu fo I le tina ia eva
le o ta ua o le tina lalagi atoa ia ua o sili lava ua masani e foʻi tamaiti o ai le ua i tagata a tamu ma eva le la ua tatou mafatia ia ma tatou afāina i lenei foʻi vaitau ma lenei soipuaga ua tatou ai ona o le sefē o le faaiʻuga na faia eva Haleluia. Atanga i nei le atonu atanga i nei ia ni tanto muta uputo ni le fia. A ufa utala ina fa tete ia nanga fa la. Le o uma na fata tia ene tua le ala tua matu ia ile. Ai inga ole no fo yo atamu ma eva i tono fatanga. Olo afifi tonu lea fai unga na tuina tuia i leo langa sa o loto o tangata tanga i ai o nai avantu wai sa o tonga o la au uma o le fatoanga haleluia ni ia le tua o la au uma o le fatoanga e lua te pule ai a au lua no winga e free to use free to have it free to pule ai o lua lai ai to tonu na le o langa sa o loto o tangata mata le aso ma fo fa ua o me dita i o tato ia i perto i kuanga le mata na le nga tala ana sa o fitfili nga eva pa mata e o mai la wale dita i o tanto ia i ni le ai se a fu e po le tau tinga i na fu e o e fai nga albreka le tau tinga i nga ke po ni pili ma ni ne nga le fugi ia tu li ai tanuai ua se le fai uno fai le o lo ia po ia le tusi le au fai tusi ma le au fai so le fai ma ia au le fai le tua tangata o uma si le fai le tua e maliu Yesu to yola tangata au le fai le tua tangata o uma si le fai le tua e tai me ang sala tangata la nga le tua na si le fai le lumana na si le fai le tua na ia le tua nela ua toe au mai ai le nei mata upu le nei afia mata le iai pa iantu le tala le ngata ia eva i le fitunga inga lea eva mo le la tala noanga ma le ngata i fesili le na tale ngata na fai ia eva e moni ea na fetala iantu le atua lua te le ai i la au uma o le pato e la fa lo mo ngata ia pe mai e vale ma ke ai la au uma ai tasi ale la au o lo tono fa to anga sa no ma pa ai sa ma tango ia sa fo no ma ai a fa ma te ai o no ma o ti ia malino le le ia fo tani eva la ma na ia la nga ke manga ku le ia le fa le feta la nga le tu na fa ia ele fa pe na fa ia po ni sa eva fa ia na la va na fa ia tu le fa matala nga eva na fa ma le monti no na tala ia o la au uma ele fa pe na ko fesidi eva ia kamu la po il fa ia nga fa ma ele tu ia ta ele to fesili ele to fesili eva anga va pe ko fesili eva atono i lo ina ua ngalo le fekala ngale tua alanga sa tali sa o eva le fesili ngata ye ai ola au uma fa tanga no ma ai ye pule ya ma ua le la au lo i tono le fanto anga e tasia le la au Paua leo le la au e sauna ma pa iai, sauna ma tango tu iai, sapo, sauna ma ai. O le tainia ma ke pa iai, e infule ma te otia. Hallelujah. Malino le lei iai conversation. Ele ai a ma se mea o kau whange. Ile i ko iai po ila se blaming o eva, mea o ngalo ia eva whamtalanga maniftalai ngale tuan whaia. Ya wa kamu ia la ku wa kamu yo ka wana fsiringia fo ye tanto
o fea o ia kamu wale so songe lom tu e pa ia eva te eva o anga ki dol men fa kule tu ia tu nana ai do sili to te a fea kam anga kadi ia le fa anga kadi ia fa impule na ono ona tango ile o ia i lona fua ma ai ai na ia avatu po i lana tane fa tasi mai tu no ole ku fa tasi kan mai Agora ya te coisa que eu sou aqui lá tá mulher Eva olha ele menga ele faz ele o na ko ya te o mo pe ele ko mo kwasa na pa ka o la una ne ka do ai wo fa ka tali wo no fo ai data ko fa na ko fo ya ka ko ala va di me tu pu tono le va fa no fo io le ainga ta mamma tina tu a i fo ka ni pe va fo sitina la to ja na fa una a le o ngale o le ya yo ta ma le ainga ba mata ya mo to fo tu ya mam cut down a little bit to what too fast get it oi sao te leo fai una fai tu sia va no tu vai sia va no ya te fai e chana ia fai uma ma so so nya tu e lo ma po fa uma lon tali eva ya ile ngata ya au mai lo ele ngata ia sia na ia pitola au la sau mana i tu o ngata ia satan au mai lo ele ngata la na pitola Matua o pitola au na tala ua ki ngā le loto ki Apollo. Ina ua te eia tamu ma eva e tono whātua. A lai fo i malama le leili ki Apollo. I whaai unga le atua lea ea ngai atu ia. O le misiona tu tasi lea ma le misiona tu ofe lea ki Apollo. O le sau e ta lepe le vano no whai o le tangata ma le tua. O le sau e ta lepe so o tanga o le tangata ma le tua. E iai ma fuaanga e alai o na whai le misiona le al te Apollo. Danga lai noa e te Apollo. E iai wha manu yanga lai wa ai iai le tua. Na lai le whai e le tua tangata e a ngai la iai tangata. Ai le mana o le ki Apollo o ya tangata i nei melele ia mal plan le tua o uma no fata tia mo le tangata o tadia Yesu Kristo o sila fia le tua maola i lalo le ta inga le ele mana o le ki Apollo o ya tangata i mu ia haleluya le la o fata ia ki Apollo wa maka isi nga mai le Hallelujah. Vai ele ata mai o ngata. Na wa maka mai nga. Ona fai mai ele o ngata il fa fine. Lua te le oti lava. A wa o si la fia le tua. O le aso lua te ai ai. E pupula ai o lua mata. E pei ni tua. O lo o iloa le leima le leanga. Whaupunga ia le ale nganga whala velagu. I loa e so se mea ta te tau mawhai le tua ya te ta ua e whai mo i ta ua. E iei manatu malangona e toi a teka i ta ua. Whapena uman mele o tupu i le vāno no whai male tala noanga ne a tamu ewa malangata. E o so fai i le ngata. E ai ahua ai ai. E pupuru lai o lua mata. E pei ai o lua o nisi fo i tua. E i loa le lei ma le leanga. I le tua o le nganga whala le lawe. O le nganga whala le lawe e hui mai a wala sua ma lie ma le matangoku. E ui mai se a wala whamari e loto mani upu e ngā wai e tuai le loto le tangata.
Hallelujah. Le nganga fala vela vela le pe to mata upule ne ko. Na to fa te ya nganga fala vela. Awale mer ki apolo le sawai na masawa na oi fasima. Le pe kia ka ua ma fasio. Ona la vela le so mani ona upu man fa matalanga. Ele o yai se vaenga le leio lana misiona le fai. Hallelujah. Ia le tua. Ola mena o ia eva ma atamu. Ina ua la talia ina le fao so songa po la talia ina le nganga fa lave le te apolo le o tau po a ia ila. Memo mua ua pupula o la ua mata. Man tua mai mena ese foi ba ngai mai ngai mata mata ia ia. Fa anu foi ma fo fa po le ale winga. Memo mua ua pupula o la ua mata. Aone ngalo ia oe ma u. Na uman fai ele tua tangata wa toa ua pupula. Ele fa pena fai tau soa na uman le tangata ia ngofo ka waso ina ia nga ka maeva. Lei sa pupula le lei. Sa iloa uma fua le fato anga. Ile ita waso le sila ma le va ai. Kamu maeva le kaiminga umai fai ele tu. O le si vaenga fo i te tanga ia i se tu loge fa fonga. E langa o mea te tau tato vavai ia. Na fai ele tua ma ele tua tama eva ele lava lava. Ele fa pena uman fai le lava lava ele. Ele taimi na umai na fai ia u fiu ia yo latino. Nei ole akamu wale sa ia ma eva le mai ele amatanga taimi na fai ia ele tua. Ele lava lava. Hallelujah. Ai se ale me ua fatu ai lo la le lava. Ina ua pupula mata ia lo na rua leta ua mai ina ua fai ia ka. Ina ua fai ia eva. Ia le kia po. Pura na. Hallelujah. Wana sapa ia le va ai da matanga. Mata ma le pupula na fai ele tua o le pupula e pa ia. O le pupula e mamangu o le pupula o loo iai. Le mamangu o le tua e pupula tangata. Sa le iloa le matanga i taimi o le le lava. Sa le le ta le lava lava. Sa le iloa asia. Langa le mamana ai, mamana ma fau le uma sa fai e taimi lea. Na mamame uma. Ai ina ua pupula lo mata o le tino. O mata o le tino. Mata la ia o le ua iloa ai me ta o le angsala. Ia le te. O mata ia le ua iloa ai le angsala. Ele o se pupula le leiga le pupula le. Ele o se pupula le leiga le pupula le. Wala no ai wala la balaba ala ini ya balaba kan dinama kamanya ele fe pula le leio pula le matoltino na o messi ai matoltino ai una o stel fa unga wala su sta i me la matan na o attack ai do ya ele tu ai nga ile le ya matan na pam talanga ale ngata me fai ile ya ero family tala le ngata pe lupu mua e moli e na feta le mai le tua ya te o lua
na feta lai mai le tua lua te le ai i la au uma o whātua. Mai lea matanga o le whai upule nana ngata. E mongi ia. I roa e tawa sawa ka manga le anu te nini. E stili a kui. E mongi ia ka lale te whanongo le. E mongi ia le mele o mo whanongo le. E mongi ngā. E mongi ia ngā. E mongi ia ngā. Alu tawa sawa i ka manga le anu te nini. E kinga la mo ka ika la saka ngofo mal mamalo ta mako fau. Ya se me o afai na ino talangona mo ta malota ia tangata la te la mama o ta langona mo ta mana. Ai vivi mai sisi telefone. Maka mai doa le o le whainga lea. Tore, e mo i ele mele o te wharongo i lea. E mo i ele mele. E por sanga ngata na whai. Por sanga le ana ki kale pe aka ko pe mi nei. Au whātua tua mana o keo siano. Reka lepe ar ka mana te mi nei. E mo i ele mele. E mo i ele. Hallelujah. E moia, so te fa koi fo ye. E moi. Ka ko ka moi fo. E moia. So le café pe. Maio. Ia ni nganga o ka lepe mandia e fa punga le ni vai te. Tanto o tu le ne fia. Fa tete i nganga fa le. Fa tete i nganga fa le. Ai fo lo wa me nga mai o si fa o punga le ale ngata na pai la makanga ya eva. E o mai ke ni la ya lua. Makuasa sawa ka male ke ni. Fuko e vili ya kuli so le mo le mera te fa o ke vili ya yo. Hallelujah. Yele tu Tele yo ngana fa la lave ia o lo mai de ia o tato langa te usiano na tamo fai pa bai le tato savalina. Le tua lantan. Hallelujah. Yele tua. Ai ken ka ngai fo ile ya yo Yesu lalang. Nga maka maya papati songo Yesu o te tau e tusia. Matei o Nga maka maya papati songo Yesu. Sabali itu Yesu o le alu e papati so yoni. E pala mo yoni. E ai o e te papati so yate. E vemeta na Yesu de ai. E awa ni fato nuu me tonu uma. Wala mele o tupu. O to ko isi nga pala velave. E o ni papati so Yesu. Atati iti de ai. Uyo to. Pero so magia el mata man pa no ay ang tanto mata din ya na ya fian na ito mo fai mo ki aporo di ko ya wala tua magia mal mata ngo fi le mata man ya o ito ke fi na no le tua na no le si le mission ma ki aporo ko fai ngo ye yesu awon ye yo yesu i lu mo sa to ni la fu ila i lo yesu ilana puni ilana na poni malana fala ina ai so foi na fala na do yai ole la polo foi yai ha basto lo mai foi de wanga yen ku yesu ilona foi de yo na fam sinoma wala tatu wanga i por ken ni fa mga foi de fu ya olo ke te na i foi manatu male ulanga la filosofia po yo ta tu paia so tu paia ina wasau le va ale tupu le o pilato
saufa ia pila ko ia oene I mauro saufa iunga I ka tangata miuto na o matuana I loa I la umiti tangata ne o ia o tangata miuto mantua mai e pe no fanyantu ia taimi e mai ai mo mori mai ai ia le misonga le ma fa so songa le nganga fa la vela e mo mori mai le wala sua mai e mal maka mo le la na sa wa ia le ava pila to fa mai ia oene I mauro so fa I matata na tangata mi tonu mal sua mai tangata mi tonu male o tangata e pa ia ma mi tonu tangata hale sua mai ia upu to fa se ki apo ia fo inisi su e ngai le ai ole lai na wa sa o mai ya to fa I loa ya pila to o le tangata lea o le tangata e ami tonu ya onis foi na mana tu pe na watu la mono sa vali de ne na ia le tu hallelujah tato mana tu fo ile no o tu paulo ma silai o I Filipi ia ile tina fo ile si tene fo fa mai o fia ya nganga le ia na fa isa fa ile la fa matalanga le tala le tene le nei tangata o fia le nganga le me tangata nei fa ya ya paulo musila o leo mai ta o mai tala le ya te tato ai o fesidi ai se ala ngala I o nga ona le fia paulo a olai au mai sa o mana ia fa matalanga ale olai sa o kala finele ale ku ka wa ile wa e boy na tu se na ren na ren on su mo on no su mo on ile tu to su no to su fitu o fe muri yo ia paulo ma to ma ala langa o fa peani o na nei tangata le tua sisies la to te tala I mai ia te tanto le tala yo lai pai pa mai ia kala te au do pa ia le sau kia polo e sau le li le la langi ana fa so songa o le nganga fa la ve le fa la ve fa una tanto lai alanga tangata le nei wo fia e nganga le na fa mai ai fa li what to paulo fa mai hallelujah o fa pe no fa yaso tele a o ti nga paulo o fa li watu ma o fa yantu le itu o te fa yantu ya te oe ile suwapo yesu ke biso hallelujah fa fo ya te bye bye ona la fisidi I ka ko ona le markala le kulen pa ise le anga o tala le le nganga le sa no ni ngalo I sua malie ba ni wa ati le upo tanto tu no wa na te lelo na fianga ia le tua ngasa Puli ai fa fo ki apolo. Oye e paulo le ti apolo. Mai tu tono le nitina. Ya ele fia isi ya wodi inga ta ua mai na. Wole fia o puli fa fo paulo yele. Ole tu langa pai mai o kanga kale sa manui ai sa mo ai ngai kupe o la ngai o la to ai. Alera wat wis. Wa ai o le man le yo le wo. O falango lango nei tangata e kausi la ko ti apo. O falango lango I tupe pala pala o mea sise o mea le o sao au wala le fili maliki apo. Kausi e yo la to ai. Ya wa mai o mo dia o me mo bua me wa wala ko sasa ya po. Masina. Moli ko ngol fam singonga o ko ngol fam tumpoi. Ai mai.
Ato matala ia nganga whalawelawe. Hapea fo te mi whalawelawe ai, ia le au so fo le perfecta ngai ia riko ina watu fo ia sko ingo e sai ala tau muri ai sai ia e dia se kau tingi na miti le tau muri ai. Ai o so mai fo ile tangata whalawelawe, tangata lava o lato o au so o la perfecta wa. Mai tole, ia na sangka muri ala be sialo makai mai ante o. Tasia tala ai sei aua tu te whalawelawe tu maia e ka ia o mala melefa. I loa e kai mea te kai fo ita ua e le ngana whalawelawe. I le sau sisi mea. I le sau mamao i sisi a kumu ua sau e whalawelawe ia ke oe man plana le tua ia te ore. E sau ai te tono o seo ta ua whali. E sau fo i tono o seo ta ua e ka le sia le ka ke ngana ua ai. Hallelujah. Ko se wo fo e mamai a te taua. O kamanga e awala mai ia le ia nganga whalawela. Hallelujah vi ia le tua. E vai tangata ia na lanto mo modi nei whaupunga. Siana lato le encourage pe lato te whamaroti ia le. Anu e le koe ungi hae. Ave sea ia lo li mai ate oe ka manguia oe o ka ko manguia fakasi ko vai manga yo upunga cha pota ai ka ko fa longo le upunga fa ya na sanga muri au mai na ave sea lo li mai ate o le nganga fa le le nganga na fa to la lo ina taua ia no fa ia tu le amatanga o savali male tato mata o puline fia o le misiona na vaia te Apollo e tomo fai e disconnect pe ave share mai ta ua mai le ta mafutanga ma le tu. Tele nganga whalawelawe le ua i taimi nei. O le sia nganga whalawelawe le ua sawa nei vai taimi. Wa mai le musu yo ta mafufau ta te au nai le. Wa au mai le musu mo le pai ye o le fia te talo tangata safa koru kalo kalo la uri kalo le fia ala le po te talo al mele o yengo mis mo pingi ya le nganga fa le lawe ngo pai mai mo le ko ni ka atonu fo ile ma fo fa pe ye mo fiu kalo le mo wan mana nene ngalo yanto e kalo tan ye lu mana sa di ngai le tu nena na fenga kai ko mu mai le mana oma ai vai le kai ni ma ngai yo ka sa mai mana oma fa mai o le kai ni anga o le e ma fo fau ai le lo sa di ai ni anga na sit mai tanga tanga to le mana oma le tadio lo mana ai pe ka yange o nganga fa la vela o li yo lo pupu pesia mai la tauia ma faifta winga no ngol vale mani mo ya awane yo o mai le tani le hallelujah nela foto ata no mai ai wa antole no sfuta sia wa ese ka kale usa o ka mai o adu la sta fica ele fa wa ofta winga ele yo nganga lo fala le ta ua o yo la fa fo mande fiafi mai nganga le musu ta ke o na ile tu e mai fo nganga le nganga o le musu ta te o to ya po ni mai fo ya te ta ua nganga le musu wa lava na o na lava nga la unga o fia nganga tau fa se ye o mai le beti faia o lo e na lue malo mauti doa o lo ma lue fo i malo i loa e tau via a le tua o lo o sa nia le tua le tau i mo tago ta fa manus ta fa malo no si o lo le langi lo tatu te
fai foi na o mai e nganga o fala lave o mai e ka fia ka wa o ka ki ko fai ko ku lunga fai fina ngana o le tua fai foi na wala mai le nganga fala lave a wala mai tangata tate fai wo ma fa wo ya sama ngia le ya yo se fatu malana no fo inga fa me kanga kata fia ile tua sa muli ya asalon tama alal me utu kai mi nga fa wo ya apo va ku ya apo lo nga finge fa manga ba kea muli lo ya wala apo yo lan me ngo ya nga kisi fia me ngo ya wole sa we fa yon tute sa tawon fai awalu la ke nga ba ma apo nga afa ingai ba na tisi le fia mentu aisha ya wala mai fo ile nga fala vela ve ye tatu te mafuta ya era wata ai po sao ai lo nga tangata lo e fa wo ya tangata lo tatu mafuta ya haleluya ya ole savali de mo to de ne na ele nga fala de la então foi a one ya de su por isso do no santo ana tangi ya yesu o lang tatalo tato te no ai sa ya de nga fala de la men tatalo yesu do tamae a fai ya esto a one fai lo to a fai lo como fai por ya por la misión ale ya awangi yo o yesu lungo sato ai fa tai le sa fa to nuwa sa tinia yesu to so lungo sato le wa mama ngalo tanto tanga chansa sa valide mo tanto le ne fiafi to ne yo fa mo tele le tua wani la sanga to le ne yaso ya me se foi la to le anga ya tu ngalwena ya o fi manu a nga le yo le tu le watu fo i ma to fo mai ya mo se ta tu filo inga se tendo iluma ya o lo fa nga ile mo mai mo to ya fa mo ya le tu ya tu ma la fa tai fo la pomeni na shell ta tu proclame ne fia lo fa tu lo sunga ile fa tonu sunga mai preta ya fa tai mo le ne noa ya so fua ya mai mo ya la ta tu fa tan tai tamali ne fiafi tai lau fa so mai o mato ma fa mo mato loto yo mai al nga nga tangat tu na tu le mana lo nga pa ia o ya sita si sa fa lo mo e fa pe na lu ina o mato loto yo mo mai manto le nga ngol mata la o lo saule rio le langi fa le nga o mato la ma ve sei mato mai le ma tanga va la tan la tu mawa ya o le vi inga no Yesu Kristo lo manto fa lo mato o le malau tini amen amen ya ono so foi so fu amen Sanga, ya rindió los más.